Uli ning tanda ning banal a krus, karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios. King aglu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. Dapat ning kapanisyan. Ibpa ning pakalulu, kawangis ning bulagsak a anak, mibabalik ku keka at ngakung mangamanu. Mikasala ku laban keka, at e na ku mu naman karabung pamagampun mu't ibat banua, a nung nu ka mag-ari, akamtan mi ya pauli ning pamamintakasi mu, ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa, ampo ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Amen. Kagalayan king Indu ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan, kit nanu mang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul na't kasira na, at ban keta mayatbus ya, ing Dios depat na mu keka pu Birhen anuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karin Juda, ume ka pin ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa mung tiparan Mariang kabanal-banalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Karin Belen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kareta ning manigapu, inya king lual ning balayan, karina ko miglayunan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Ketang templu me dinaun king Dios ing kekang pungul, piramdam mu't pigmalun itang ula nang Simeon, dapot ing Dios lub na ngan, ing lub mu metula naman. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Maragul a lungkut sakit, inyang kabudya mewaglit, ing anak a kekang beit, penintun ye ikong Jose, king templu ye atuklasan, tuturu ya ketang katutuan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Berbo ipanaral na, ing panun king lasa na, dimdam mu't makalapit na, itang kekang karaingan, pawangang kapakumbaban. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Binintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibata ita, e minulad katayaman ing Korderong mamu asal. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Pepasilad da't pigisan, ing bagsik da at segilan, detang tutung tampalasan, kang Jesus dongan pemisan, purian taya't parangalan, ing menatbus kasalanan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing pamamatbat da keya, tikpan da itang lupa na, ketang basan a purpura, at saka re pitunganan, koronang suksuk ketinan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit, at aduan da detang sukib, ngara alang pangapildis, i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman, e bubulad katayaman. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Ing pastul pangabihag na, ring obehas misalbag la, pibata nang sakit lasa, uli ning kekatang sala, itang keyang kasakitan, sukat tang panambitanan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan lubus, birya nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud. E pasabing kalumbayan, king nanu mang kasakitan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing sakit na ampong lasa, miwagi ya alang angga, i Jesus ing kaladua na, tangisan tamu't sisian, ing depat tang kasalanan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu, keka pung tengalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanu mang kasakitan. Panganapnat mi ustu ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu banua i Jesucristo, ikit da iti tengalan ding apostoles ila ngan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung trono, matilo yang e mu nanu, mibulug a kabinagan ikang keyang patulunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun. Kanuanan ampong kalinis-linisan a Indung Virgen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sana, Ginu't tuyag ing saup mu, ring anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makananu karing salunan. Ba mi lang apangaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, O Dios a Ginu mi, king ipagkalub mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua ampong katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan na ning kanuanan at kalinis-linisan a Birhen Maria, mikabus kami sana kaniting kasalukuyan a kabiguan, ampong apakiabutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampon magari kambe mu, ampon ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pu pisawili ing aklis mi keka king gaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Birhen de los Remedios. Ba mi lang apangaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal kang nuan a alipan mung i Maria, antimong Indu ampon Reyna. Pagkalub mu sana king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka ampon ding kapara ming tau keti king yatu, layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kang Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Santo Cristo de Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Amen. Talakad tamu pu. Aldo-aldo kang Maria, gagale king malsinta. Uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu, king dali Siklaud tamu pu. Pamagpagulaling king Nuan a Virgen, kambe ning panalangin para king pangaulu na ning bansa. Keka, o banal a Indu ning Dios, Virgen de los Remedios, a mamaus kekami ban lumapit king Anak mu, i Santo Cristo del Perdon y Caridad. Ipayabut mi iting dalung ning manyawad kasaupan at iyaklis ing panigapu ming mipakaluluan kaniting masakit a daralanan mi kaniting panaun a iti. Balu mu la ring kasakitan at kaplas a ngeni panamdaman mi. Ikaming maliligalig a anak mu, king pamaglakad mi, panamdaman mi ing pile kami keng kaba na ning makaba at alang kapiuhan a karinan ning dalumdum. Panamdaman mi, balamu mo ing dalumdum ya nang mimiral ngeni. Panamdaman mi, ala kaming akarapat patuknang king pamag-ari ning dewakan. Antimo ing kamandag ning sama, kasakiman, pamangandirya, keyalan pusu, kamua, at keyalan masabal a gagapang, kalupa na ning ubingan a makasadyang mikulaput kekami. Balu mu ing banta ning king mabilug a yatu, ning sakit at kamatayan a panibatan ning kaligaligan mi. Balu mu la ring kapanyaran at kalaraman a aldo-aldo pupukul da kekaming anak mu. Balu mu ing gagapang a pamanamuyut ning bastus at makapanasakit a amanu, at dapat a tuturing da namung makatula, katanggap-tanggap, lalung pakiapusan da na ring dakal a tau. Balu mu ing mapanyamsam a upaya ring alang Dios a dayuhan, karing dagat mi at king bansa mi, manabusu karing yaman natural mi, at dadakurak king dignidad mi. Balu mu ing korupsyon, marok a kapagnasan, pamaglinlang, kapamiraitnan, kasakitan a hayagan nang mipaburen king paralan ning pamisane mi king pulitika at pamanintunan. Malugud a Indu, pagparalampu mi, isitsit mu sana king anak mu, king ing alak mi makukurilyu na. Abating mi na ing yumu at tula ning pangayanak ming pakamalan mu. Makatibis na kami, malulumud na kami. Iligtas mu kami, pagparalampu ming ipakit mu kekami ing metung kang Indu malugud kekami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ngening gagawan mi ya iting dapat ning pamagtagulaling keka, o kaluguran a Indu, akuan mi na king saupan mu kaming munye patutu king pamibalik ning kagalangan king bie katuliran, kapayapan, integridad king bansa mi. Mananu na sanang ing mangabus a upaya ning katutuan, managumpe ya king sablang kalaraman, kapanyiran at mapaglinlang a kararaptanan. Mananu na sana ing mabie danum ning pakalulu, patda na ing duruluk a lalablab ning kamua, pamikasama, pamanasakit, at pamanyalipit. Mananu na sana ing bayung pinanari ning kapayapan, atangalan de ring sabla, manamdaman king alalang akarapat, at mananu na sanang ing ustisya at kapayapan, dalawan na la ring balang pusu. Mananu na sana ing pangabulag king dewakan, at keyala nang panamdam ning pangalat kalaraman, pasampyo, pamanyapat, pamag-iganti, pamanasakit at marok pampanasbuk, maulu ya king kapamilatan na ning pamanagkil ding malugud a gamat ning Anak mu. Isubli me kekami ing kalam ning lua ning pamanyisi, ing kalam ning pamagbitkil kasalanan, at ing kalam ning kapagpakumbaban, maglarin king kasiran at perwisyo ding kasalanan a depatan mi. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, ating pangaDios, misasanmetung la king sepupunan mu. Saupan mu kaming makapagbalik king pamisasanmetung king bansa mi, at misagsagan pauli ring dakal at miyayaliwang kasangkanan. Balu mu la ring isla at amanung sisuan mi, at kultura da ring rehiyon a mikakaliwa kekami. Balu mu mu naman king ding sugat ning misasagsag at marinat a politika busal mi, makakalat at malalam na la. Balu mu la ring bangin a mikakawani pilatan ding pakakalulu at makwalta, pilatan ding tahimik mung kekaldan at ding mayupaya at maimpluwensya. Dapot balu mu mu naman king deting isla misasanmetung la king banal a lagyu ning Anak mu. Balu mu king sadya mi neng iyagkas ing metung mung lengguahe ning lugud. Bayu mi pa pigmulan ing samba, kwalta at pibandian a e pipagalan, pamamatakut ning pamanatili at pamipasasa king posisyun, king altar ning sama, panagkas, palmura at marok a panasbuk. Mananu na sanang deting pamisagsagan kagulutan mi, siping mi, busal mi, at king arapan mi, malaso la king kapamilatan na ning upaya ning banal a krus at kamatayan ning Anak mu. Uling pauli niting waga ning krus, atagpuan mi ing kapaldanan at kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Linakad na ka busal mi antimong metung a maglakbe indu. Keka ba na ning istorya mi ban manatad tagumpe kekami king pamakilaban karing kasalang mi at pamipabalik karing mengabating akalayan mi. Kaulan mu kaming anak mu ngening kekaban na ning pamaglakbe ning kasalpantayanan, kapanayan, at lugud. Ban parati yang atatandanan ing paintungulan ming banua a manenaya kekami. Potang ing kasalpantayanan mi keka malilibak ya, at ing kapanayan mi banua pikatulan de ring mayupaya karing trono ra, ibalikid mu la ring panimanman mi karing mata mung mapamakalulu, at turuanan mu kami antimong metung a indu, king kapilan man ing dewakan, aliwa ya ing talwing amanu. King ing tagumpe mangaintulid ya king pastul a anak mu, at kaya mung bukud king ing buntuk ning ubingan, malalagua neng madamusak at madaldak antimo ing mipangaku na. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. E wari kanita pang minuna mesabi na, ing Ginu managumpe ya, babo ning mabangis a kasalang, ing dragon asambut ne, arakap ne at apate ne. King saguling penandit, ing marok at ustu yang magbabo, dapot katataulian ing Ginu, papanyambutan ne ing katutuan, ing hustisya, ing pamagmasakit at kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Atyu ka king banal a kapulungan, kabang panenayan deng tipa ring disipulo ing Banal a Espiritu. Ipanalangin mu akamtan mi ya sanang pasibayu ing kalam ning bayung pangabait, ban tune makapibiebie kami king upayang miyabie kekami maging anak na ning Dios. Mananu na sanang ing pamikakapatad mi, pauli na ning pangabinyag mi, wasan, ituki, at ilumud deting pamisagsagan a ibat kang Satanas. Mananu na sanang ing kasalanan a mana ning pangmakasariling e pamamintu king kaburian mu, mayos ya kapamilatan ning daya ning Anak mu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. O malugud a Indu ning Kapaldanan, makagani king alang dungis a imalan, timawa ka karing sablang bansa, ibat pa king penandit ning pangakagli mu. Panamdaman mi ing parusa ning kasalanan a bibekut mi karing katawan mi, karing pamilya at komunidad mi. Sasaingsing kami king sakit ning ala kaming akarapat. Panamdaman mi na ngeni ing pamaglaso ring ulad a ngangatngat karing kaladua mi, anggang mabie kami pa. Uling painggulutan mi ing Anak mu at ika antimurin. Menalakad kaming dakal a makagulung tore ning Babel, at menalakad kaming templo para karing e tutung dios ning pamikasama at pamipagkamua. Kelingwan mi ne ing lugud a pengaku mi keka, at ing malambis a lugud mu para kekami. Kelingwan mi king ing yatu, mikabus ya king kapamilatan na ning pinaku ra, e king kapamilatan ding papapaku keya. E ka sana sasawang payaslag kekami king makaindu mung kapanayan. Ika sana ing maging kasngawan mi king kaligaligan, at ing sala mi king kasiran lub. Saupan mu kaming anak mu, a anib ning banal a kapulungan ning Anak mu, manatiling tapat king pamagtagulaling mi keka. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. O Ginu ming Jesucristo, Santo Cristo del Perdon y Caridad, misasamban at mipapaligayan kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, kukumunan nang mipnung lambis ning Indung Birhen. Tanggapan mu ing daun ning ganap a pamagtagulaling king pusu nang Indu mu, king kapamilatan ning upaya na naman niting Banal a Espiritu, a tinipa king banal a kapulungan king silid babo kanitang Pentecostes. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Keka kami, keka kami ngan. Isubli mu kami king pusu mu at karin pabren mu kaming manatili anggana king kawakasan ning panaun. Uluan me ing balayan mu, uluan me ing bansa mi, tirisan me ing buntuk na ning ubingan, at tairan mu kami papunta karing bayung banua, at king bayung yatu a malambat mi nang pagdulapan. Ing malugud mung pangaku karing tapat at e mangaintulid mung alak. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin king Virgen de los Remedios. Kanwanan a Indu, Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ngening aldo iti, lalapit kami keka, ban aduan ing ayuda mu at kasaupan mu. Antimong metung a anak a pupulayi karing gamat ning ima na, manintun kasngawan, lugud, at lingap. Suluan mu kami ban manakit kaming remedyo karing problema mi, ban mika kapayapan kami karing pusu at kaisipan mi, ban mika katahimikan la ring konsensya at kaisipan mi. Pauli na ning kamalayan mi king abayan mu kami, king pamaglakbe mu maglakbe king mayap a daklat, king pamanantabe mu maglakbe king mayap a daklat, papunta kang Jesus. Ipanigapu mu king anak mu ing grasyang tutu mi nang kailangan. Layun ipanalangin mu kami, ban misan a aldo, akwa mi yang asamba ning Dios king banua, kambe mu, manggaman king alang angga. Amen. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Talakad tamu pu. Amen. Amen. Pangadyan taya pu ing orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ing Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kigkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu na ning Dios. Ba ming apaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo, ya nasa. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu kekongan kapatad kang Kristo. Pwede na, media. Diretso na. Hindi pa daw. Kristo. King aldo iti pagmasusyan taya ing Huwebes ning ika-22 Domingo ning karaniwan a panaun. Panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, para king kapasalamatan da di Rene Niño del Rosario, Jeanette Laksamana, Joel and Diane Ubaldo and family, Carmelita Buan and family, Charity Wong Baldemor. Para king makapasubaling kapagnasan nang Arceline Adriano at Nicole and Merce Kayanan. Para king malagwang kapaldanan da di Keshon Glover at Danny Delaney. Para king kaladua nang Rosario, Marlon, Mike. Para king intentions da di Reynaldo and Remedios Garcia and family, Dan and Criselda Barre and family, Dean, Jeng and Angel Bondoc, Mother Mary Agustin, OP and community, Sister Remy Pangan, OP, Sister Socorro Lucero, OP and community, Kenneth, Ray, Luis, Marie, Eliza, and Luis, Nida Di Marukut, Victor and Erlinda Tiglao and family, Jojit Manarang and family, Gia Lizada and family, Susamia Bacani and family, Marian Ubaldo and family, June and Ditas Gutierrez and family, Paulo and Pearl Velasquez and family, Erwin, John, and July Jumajao and family. Para king birthday intention nang Lydia Sakdalan, para king healing nang Ricardo Dayrit, for the complete healing of RJ Alonso, Jody Alvarado, Belen Gonzalez, John Ray Pagio, JV Cruz Soriano Pascual, for the protection of Celso, Bel, Tintin, Patrick, and Marcos Velasquez, for the eternal repose of the souls of Engracio Garcia II and Pasita Guevara Garcia, Crescencio, Pasencia, Ricardo, Vicente, and Raymond Songco, Beatriz Ocampo, Josefina David, Martina Manluku, Marian Bondoc, Dante Songco, Sister Mary of the Sacred Heart, OP, Reverend Father Lorenzo A. Sarmiento, Reverend Father Benildus Maria P. Maramba, OSB, Father Herwin Bolaon, Elidia Tengco, Jane D. Ochenco, Benigno Concepcion, Matthew David, Teresita Tayag, Reynaldo Songsong, Roberto Ibe, Consolacion Magdangal, Segismundo Garalde, Ed Lorenzo Manarang, Loida Balang, for the intentions of the viewers of Misa Tomasino, for the perseverance of the seminarians of Our Lady of Grace Parish, Mabalacat, all the souls in purgatory, our Mass sponsors, Roel Bautista and family. Makiabe ta pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. Balayan, malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a pinili ning Dios. Ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. Maria, nganang dinali. Ing pusu ku pupuri ing Ginu ku, magsaya ya ing kaluluwa ku, king Dios a kapagtalapan ku. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. King aldo iti pagmasusyan taya pu ing kafiesta nang San Gregorio Magno, Papa at Doktor na ning Santa Iglesia. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, isipan tala ring kekatamung kasalanan, pagsisian tala, at panyawad talang tawad king Ginung Dios. Iyagkas ta ngeni ing miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, antabayanan me ing kekang balayan king ganaka at pamahalan mu keng mitmung lugud. Kapamilatan ding panalangin nang San Gregorio Magno, ipagkalub mu sana ing kabiasnan karing inaus mung manimuna king kekang Santa Iglesia. Ing panyulung ning kekang balayan king kabanalan, maging alang angga ra sanang tula ring kekang pastul. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at mag-aring kambe mu king kametungan na ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. E na sukat pipipiraitnan ning ninuman ing sarili na. Nung atin kekayung mimisip king biasa ya agpang king panlalawe ning yatung iti, sukat yang magpakamangmang, ba yang maging tune biasa. Uling ing kabiasnan na ning yatung iti, kamangmangan mu arapan na ning Dios. Uling sasabian na ning kasulatan, darakpan na la ning Dios ding biasa king sarili rang katosuan. At ing aliwang kasulatan sasabian na, balu na ning Ginu ing alang kabaldugan ing pamisip da ring biasa. Uli na niti, e na sukat ipagmaragul ning ninuman ing arapat na ning tau, uling ing sablang bage kekayu ngan, i Pablo, i Apolos, at i Pedro, iting yatu, ing bie at ing kamatayan, ing kasalukuyan a panaun at ing paintungul, iting sabla kekayu ngan. At ikayu kang Kristo kayu, at i Kristo naman king Dios ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu bandi ne ing yatu, at ing sablang atyu king yatu. Ing Ginu bandi ne ing yatu, at ing sablang atyu king yatu. Ing sabla bandi na ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sabla keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan, king libutad ning danuman, pekatigit ne talakad, libutad ning dayat malat. Ing Ginu bandi ne ing yatu, at ing sablang atyu king yatu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub king banal nang templu? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ing Ginu bandi ne ing yatu, at ing sablang atyu king yatu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ding lalapit king Dios nang Jacob. Ing Ginu bandi ne ing yatu, at ing sablang atyu king yatu. Ding kakung tupa, makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Makatalakad ya kanitang misan i Jesus king pampang ning dagatan ning Genesaret, at ding tau panikuanan dang milapit keya ban makiramdam king amanu na ning Dios. Ikit nong makasadsad king pampang ding aduang bangka. Sidsad do reti ring manasan ban linisan da la ring karelang lambat. Sinake ya i Jesus king metung kareting bangka, itang kang Simon, at inawad na kang Simon king ilaut neng bagya king pampang. Linukluk ya i Jesus king bangka at tiru na la ring dakal a tau. Kayari nang migsalita, sinabi na kang Simon, "Ilaut me pang bagya ing bangka king malalam at ibaldug yu la ring kekayung lambat, ba kayung makarakap asan." "Maestro," nganang mekibat Simon, "kebukas na kaming babaldug lambat, dapot e ke makarakap nanuman. Makanyan man, nung ita ing utus mu, ibaldug ku la ring lambat." Bildug da la ding lambat, misnalang karakal ding arakap dang asan, at halos masira na la ring karelang lambat. At sininyalan da la ring kayabe ra karing aliwang bangka ban lumapit la at sumaup karela. Linapit la at seke da la ring asan karing adua rang bangka. Halos micacab la ring bangka king pangakatmu ra. Inyang ikit nang Simon iting mepalyari, siniklaud ya arapan nang Jesus at ngana, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." I Simon at ding kayabe na, mengapamulala la king kerakalan da ring asan a karelang arakap. Makanyan la namang mengapamulala ri Santiago at Juan, a anak nang Zebedeo, at kayabe nang Simon. Nganang Jesus kang Simon, "E ka tatakut, manibat ngeni, maging magliligo na ka karing tau." Ginuyud da la ring mamala ring bangka ra at likwan da ing sabla-sabla at tinuki la kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ber month na pu. Pila na mung bulan, Pasku na naman. Excited tamu, pero medyo malungkut ta pa rin, pauli na pu ning karanasan a atin tamu ngening kasalukuyan, ating pandemic, ne pu? Halus gagawan ta na ngan ing gana-ganang bage, halus alub ta na mu pu sanang mayari ne ining pandemic a ini. Halus alub ta na mu sanang mayari ne sana ing 2020. Bang kanita panibayung bie king 2021. Ne pu? Gewa ta na ngan ing anggang agyu tamu. Mig-lockdown tamu, mig-quarantine tamu, ne pu, ating physical distancing, ding kakaluguran tamu, kamag-anak, e ta la pwedeng akit kanitang maka-lockdown, makalaut ta karela, mipanaus tamu mu pu, mimingat tamu king kekatamung kalusugan, mimingat tamu king kekatamung resistensya, manyali katang alcohol, meging malinis tamu king pamikakatawan, anang karakal, ne pu? Ana katang karakal gewa. Uling e tamu bisang mituran king sakit, king virus, king pandemic, king COVID. Pero neng kai pu, makalako nang pag-asa, di ba? Kutang tamu, mayari pa kaya ini? Anggang kapilan pa kaya ini? Nanu kaya ing paintungulan tamu king tutuking banua? O reta pu ring kekatamung kutang. Mekad, milalako ta na pu pag-asa. Masisira ne pu ing kekatamung kasalpantayanan. Masisira ne pu ing kekatamung kapanaligan at kapibabatan. Uling balamu, alang kayangganan at alang kayarian ining pandemyang dadanasan tamu. Ot balamu, e na pu mayayari, ne? Kung pilalawen tamu, ber month na, dapat sana ala ning pandemic a ini, pero atin pa rin. Gewa ta naman ing anggang agyu tamu, pero atin pa rin. Ne pu? King dimdam tamu pung ebanghelyo, king aldo iti, sinabi nang Jesus kang Pedro, kang Simon Pedro, "Ilaut me ing bangka at iyatsa me ing lambat." Nang pakibat nang Pedro, "Ginu, kabukas na kami pung manasan, pero anggang ngeni, ala ke pa pung ararakap." Mengari mu kekatamu, sinabi na ning Ginu, "Magtiwala kayu mu, ating mayap a malyari." Pero pakibat ta siguru king Apung Ginu, "Ginu, gewa mi na ngan ing gana-ganang protocol, pero anggang ngeni, e pa rin milalako ing pandemic." Pero nanung sabi nang Pedro kaybat nang sinabi ita? "Uling sinabi mu, Ginu, pamintuan ku. Uling sinabi mu, Ginu, pamintuan ku." Memintu ya pu i Pedro, inatsa ne ing lambat, at inyang kunan de, katmu ya pung asan ing karelang lambat, at alus mitsab ne ing karelang bangka king sobrang dakal da ring lambat. King sobrang dakal da ring asan kilub na ning karelang lambat. Nanu pu ing lesson a pwede tamung akwa keni king kekatamung ebanghelyo? Itang human effort tamu, bibie ta ngan ing gana-gana. Itang kakayahan tamu, kapasidad tamu, kapabilidad tamu, gagawan ta na ngan. Kalupa nang Pedro, kabukas na ke pung manasan, pero ala keng ikwa. Itamu mu naman pu, mag-effort tamu king bie. Ginu, binie ku na ngan ing gana-gana. Ginu, gewa ku na ngan ing gana-gana. Ginu, sibukan ku na ngan ing eganagana, pero ala pa rin. Pero sabi na ning Ginung Jesus, atya me ing lambat ketang malalam. Atya me. King English translation na pu ning gospel, put out into the deep, duc in altum, ngana king Latin, duc in altum. Nanung atin ketang duc in altum? Put out into the deep. Balamu sinabi na ning Ginung Jesus, atya me ing lambat mu ketang malalam. Balamu ing panagkat na kekatamu, lalaman me pa ing kasalpantayanan mu. Wa, gewa mu na ngan ing eganagana at ala pang malilyari, pero lalaman me pa rin ing kasalpantayanan mu. Ya pin ing mensahe na ning Apung Ginu kekatamu, duc in altum, lalaman me pa. Balu ku mig-effort na ka. Balu ku binye mu na ngan. Balu ku sibukan mu na ngan. Gewa mu na ngan ing anggang agyu mu. Ing anggang lakas mu, binye mu na ngan. Pero lalaman me pa. Lalaman me pa ing kasalpantayanan mu. Bista man magkasakit na ka, lalaman me pa ing kapanaligan mu. Lalaman me pa ing tiwala mu king Dios. Kalupa nang Pedro, memintu ya king Ginu. Ginu, uling sinabi mu, sige, daptan ku. Nanu kaya ing buri nang malyari kekatamu ning Apung Ginu? Nanu kaya ing buri nang pagawa kekatamu ning Apung Ginu? At sabian tamu mu rin kayang, Ginu, uling sinabi mu, daptan ku. Magtiwala tamu mu king amanu na. Detang bage e na agyung gawan ning kapasidad tamu anting tau. Detang bage e na agyu ning kekatamung pangatau, ipagkatiwala ta na kang Jesus. At potang itas taya ing kekatamung kasalpantayanan, ing kekatamung lambat, katmu yang asan, sapak yang asan, kalupa nang ning aranasan nang Pedro, ampon ding kayang kayabe apostol. Sapak ya pung asan ing lambat. At nanu pu, memanghala ngan. Sabi nang Pedro, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." Ikit de ing upaya ning Dios, ing Ginung Jesus. Ing tau ala yang akarapat, pero ing Dios atin yang akarapat, kaluguran kung kapatad. Nung itamu pu ngening kasalukuyan, ala tanang akarapat kening pandemic a ini, ipagkatiwala tamu, ing Dios atin yang akarapat. Magtiwala tamu mu kaya, put out into the deep, duc in altum, lalaman me ing kasalpantayanan mu. Anya pin pu nanung gagawan tamu, bista man ating pandemya, o yan, atyu tamu keni, abe-abe tamu king kekatamung pisamban, kasalpantayanan ing aus ken. Bayu tamu magmisa, mangadi tamung malambat arapan na ning larawan ning Cristo del Perdon at Birhen de los Remedios, kasalpantayanan ing aus ken. Uling balu tamung depat ta na ngan ing eganagana, mig-effort ta na ngan, anya ing Dios ya nang bala kekatamu. Manalig tamu. Atin tamung masanting a parasan. Atin tamung masanting a paintungulan. At ing kasakitan a ini, atin kayangganan. Atin pung metung a kanta at neng Kalalam Kabaldugan, sasabian na pu ning kanta, ing mig-compose, nung e ku pu magkamali, ing mig-compose i Andy Alviz. Sabi na, alang aksidente king kekatamung bie, ing eganagana miras king masalese. Ne? Yapin pu ing sasabian na nitang kanta. Ing pangabalag da ring bulung, ing pangabating ning kakung payung, ating rasun, ating sangkan, ating masanting a parasan. E mu kakalingwan, abe, nanu man ing dadalanan, ating mayap a paintungulan. Yapin pu ing sasabian na nitang kanta. So, nanu man ing dadalanan tamu, ing bangka tamu, maugun ya, pauli da ring pagsubuk. Ing bangka tamu, malapit na ing mitsab, pauli da ring mangabayat a karanasan. Pero tandanan tamu, kaluguran kung kapatad, kayabe taya pung maglayag ing Ginung Jesus. Libutad na ning kasakitan a dadanasan tamu, atyu ya ing Ginung Jesus. Ing kai makalako pung pag-asa, ne? Timo pu yan, nandin abak, mengutkut kaming pari king banuang iti, halus anam no pu ring paring mete keni king kekatamung archdiocese. At inyang July, August, anggang ngening September, sunud-sunud la. Tsa 3 weeks mu ing pagitan, ne? Tsa 3 weeks mu ing pagitan. Anam no pung pari ding mewala kekatamu ngening banuang ini, at aku anting pari, mimisip ku pu, mag-reflect ku. Ne pu, lalu na pu inyang mate ing kanakung kaluguran, Among Larry Sarmiento. Ne? Nyang mate ya, balamu, milako ku rin pu pag-asa. Penandaman ku pu ita, pigmalunan ku, talagang pigmasakit, menandaman kung masyadu. Makanyan ing parasan mi, makanyan ing parasan ku, makanyan ing paintungulan ku potang mate ku, ne? Ala kaming pamilya, ala kaming anak ampong asawa, pero atyu kayu, ikayung parokyanu mi, ikayu ing kekaming pamilya. Ne pu, ikayung mamie sikanan kekami potang dadanas kaming kalungkutan. Potang dadanas kaming kasakitan, ikayu ing kekaming sikanan, uling makalaut kami karing kekaming pamilya. Ne pu? Ing kay makalako pag-asa, pero balu yu pu, libutad da ring lungkut at kasakitan a dadanasan mi, there is still joy in priesthood. Atin pa rin pung tula king pangapari at king pamagpari. Nanya pu ita? Libutad na ning kalungkutan, magdili-dili kami king bie, ne? Magdili-dili kami. Potang mayaring aldo, muli kayu ngan karing bale yu, ikami, malakwan kami keni. Akung dili king kwartu ku, ala kung kasabi. Ne pu? Malungkut, pero there is joy. There is still joy in priesthood. Nanya pu itang amanuan kung joy, nanya itang tula, galak, king bie mi anting pari. It is the joy of preaching. Itang manaral ka karing tau, kalupa na ning sinabi na ning Ginung Jesus, inyang ausan na kami, manibat ngeni ali na ka manasan, nune gawan da kang magliligo tau. From now on, you are not anymore a fisherman, but you will be a fisher of men. Ing dakpan mu aliwa na ing asan, nune ring kaladua da ring taung ilapit mu king Dios. And that is the joy of priesthood, my dear friends. O ita pu ing tula, ing galak, ing saya king bie ning pari. Ding kekang parokyano, ding kekang tau, ilapit mu king Dios. Dalan mu king Dios. So, itang lungkut, itang kasakitan, malilibayan, mipapalitan tula, uling maging kang magliligo tau. Lalaman tamu pu ing kasalpantayanan tamu. Duc in altum, put out into the deep. Deepen your faith, my dear friends. Deepen your trust in Jesus, and you will catch many fishes. Amen. Talakad ta pu. Panalangin ding malda. Ginung Jesus, ibat king magliligo asan, gewa mung magliligo karing tau ring kekang apostol, ban magdalang katimawan at kaligtasan para karing sablang tau. Ngaming manalangin, Ginu, gawan mu keng magliligo karing tau. Ulitan taya pu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para king Santa Iglesia, kalkulan no sa ring tune nang ulaga, e agpang king bilang ding keyang miyembro, ni agpang king makataung batayan, nune agpang king misyun a tinggap nang ibat king mipaku at mipaligaya nang Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para karing sablang miyembro ring Catholic organizations, kapilan man sana e la liligo magdili-dili, nune parati at mitmung kamalayan, akayabe re ing Ginu, a pakatmu karing karelang lambat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para karing sablang taraturu karing eskwelang Katolika, makasadya la sanang lawen nang mangmam ning yatu, ban keta maging matalino la arapan ning Dios, at pauli niti maging tune lang magliligo karing tau para king kayarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para kekatang ngan, abalu ta la sana ring pamituki-tuki ring ulaga, ban nung ing sabla-sabla atyu king kekatang gamat, itamu talasuyu na katang Kristo, at talasuyu ning Dios, manakit kang Kristo karing sabla, at king balang metung karing para tang tau. Mitmung tula taya sanang suyuan i Kristo karela ngan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, inaus mu ring kekang anak ban lumakad king sala nang Kristo, ikabus mu ke king karalumduman at papanatilian mu kami king aslag ning kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala keya ding ain ning gamat tamu, king kekatang sablang dapat at kapagnasan. Puri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala keya ding ain ning gamat tamu, king kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala keya ding ain ning gamat tamu, king kekatang sablang dapat at kapagnasan. Ibie tala keya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan na niting banal a sakripisyu, kakabus mi ing yatu king kasalanan. Kabang daraun mi ya king kapigaganakan kang San Gregorio, idala na ke sana king alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, pigkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Gregorio, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu kapamilatan ning keyang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing keyang panalangin. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu. Banal, banal, king kekong ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, mapalad ya ing daratang, mapalad ya ing daratang. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, kambe nang San Gregorio Magno, a magmasusi king aldo ning kafiesta na king aldo iti, kambe nang Santo Domingo de Guzman, Santo Tomas de Aquino, San Antonio de Padua, ding anggang Dominikanong santo at santa, at ding Tomasinong martir, a tinupad king malmung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Dana e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe na ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sanang kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Oyni ing Kordero ning Dios, oyni ing milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamung mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manlualu ka sana kening pamakilaban mi, antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyu. Pagamu-amu mi keka, king lupigan ne sa ning Dios, at ika prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulundungan me king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mung kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atsu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu na sana ing pangakalat ning virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu at mabie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Nuestra Señora de Gracia, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Pedro Pio, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Panalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting banal a Eukaristia, ipagkalub me kekami i Kristo ban maging kekaming mabie tinape. Samantalang pagmasusyan mi ya ing piesta nang San Gregorio, akua mi sanang abalu ing kekang katutuan at asane mi iti king bie lulugud karing kapara ming tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampon kapayapan, king Indu ming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ning bayus at puru karing kabalenan, agad me na dini ing katahimikan. Ning sablang God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Who casts the mighty from their thrones and raises up the lowly one. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things, the rich are left behind. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before and to their children forever. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord, on the wings of my